Bhí na gasúir go han-mhór leis i gCamus agus tá tá cuid acu ag caint air go fóill, tá siad ina bhfir fhásta anois. Agus bhí sé an-mhór ar fad leis na daoine. Is thuigeadar féin go mba duine ar leith é. Agus dúradar é seo, nó go dtáinig sé sin gon tír, ní raibh meas madaidh ag múinteoir ar bith ar mhuintir na tíre. Bhíodh éirí ó thalamh ins na múinteoirí an uair sin agus ní raibh in Máirtín Ó Cadhain. Cuirim i gcás, ní bheadh aon bhaint acu le muintir na háite. Ach bhí teach ag Máirtín is bhí teach agamsa agus theastaíodh an teach ó am go chéile uaibh le damhsa a bheith acu. Ní ligfeadh Máirtín ná mé féin iad isteach ann nó go bhfaigheadh muintir na háite cead a theacht ina gcéadtaí ann ar dtús. Máirtín is cinnte a chuir leis sin. Ar bhealach eile freisin, i mbliain 8:20 dúirt an rialtas, agus dea-rún acu, go dtabharfaidís deontas go mhúinteoirí na Gaeltachta. Tháinig Máirtín chugamsa Agus dúirt sé, ní ceart dúinn glacadh leis sin. Bhuel, níl mé féin dhá iarraidh ar aon nós. Agus cén fáth a bhfuil tú in aghaidh, a deirim. Bhuel, a deir sé, níl Gaeilge ag na múinteoirí. Bhí cruinniú istigh i nGaillimh ag na múinteoirí ansin a rá leis an rialtas, ag iarraidh ar an rialtas éigin dó deifriú leis an deontas. Agus chuaigh Máirtín agus Seosamh Mac Mathúna agus mé féin isteach agus chuireamar ina aghaidh. Ba mhór lá spraoi é sin. Bhí fear as Cill Chiaráin a raibh Keys air agus d'oibrigh sé, fear mór, i gcumann na INTO a bhí ann, fear breá ar a bhealach féin, agus d'ionsaigh sé faoi cáin agus fúm féin agus shín sé a méar fúinn mar sin. Polaitíocht atá bhun agaibhse, a deir sé. Bhuel, ina dhiaidh sin, chuaigh Máirtín go Carn Mhór ansin agus bhí a chuid trioblóide féin aige. Sea, soir ansin ansin, is bhí an. An sean-Chanónach a bhí ann, bhí sé, bhí sé an-mhór leis ar dtús, agus an-mheas aige air. Sílim go raibh, á, bhí meas aige air i gcónaí leis an gceart a dhéanamh. Agus anois ós ag caint air sin é, agus á, tá siad go léir marbh, ní hé an Canónach a bhris é, ach Easpag na Gaillimhe a bhris é. Chuir sé litir an-fhada chugamsa, an sean-Chanónach sin, faoi, agus dúirt sé gur íoc sé lena chosan ar chuile bhealach. Bhí communism á casadh leis an sean-Canon, Mórtan é féin, ag an Easpag, agus dúirt sé uair amháin go ndéanfadh sé chomh suarach, chomh fánach leis an séiplíneach ba lú sa deoise é. I dtaobh Éamonn Corbett ansin, bhí sé i dtrioblóid go mhór mar shaighneáil sé a chuid páipéar. Bhí sé ráite le Éamonn Corbett, rud nárbh fhíor, go mba comh-mhuinteach é. Agus an sean-easpag sin ar aon nós, ní raibh ciall ná réasún ag roinnt leis. Siúd é an fear a bhíodh ag dul thart ag caint ar Cutthroat Tone agus Robert Emmet a thug slua salach thrí shráideanna Bhaile Átha Cliath. Mac sean-pheer a bhí ann, sin rud nach bhfuil fhios ag na daoine.